Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel kami, channel Bos Gasuk. Untuk kesempatan kali ini kami akan bahas tampilan akhir ya. Ini belum selesai total ya teman-teman. Masih ada beberapa yang belum kita sembunyikan nih. Intinya membuat tampilan mesin Civic Jimny ini tambah bersih, kelihatan tanpa kabel teman-teman. Untuk sekilas ini sudah lumayan ya daripada tampilan aslinya. Untuk kali ini yang sangat kelihatan di sini selang rem ya teman-teman. Ini ya membagi minyak rem. Ini belum kita pindah teman-teman. Untuk open filter rencana kita ganti ya, ini belum datang teman-teman. Sudah bisa kita kesini cuman belum datang ya. Oke, untuk kali ini rencana kami akan memindah selang rem ya teman-teman. Kita lanjut. Sebelum itu jangan lupa like, komen, dan subscribe biar kami lebih semangat lagi untuk membuat konten-konten yang berikutnya. Oke, kita lanjut. Yang pertama kita buka dulu bautnya ya, itu sempat kita pindah teman-teman. Awalnya di mur baut yang paling atas ini ya awalnya, terus kita turunin ke bawah, masih kelihatan kurang oke ya. Ini kita lanjut, kita sembunyikan, kita coba taruh di bawah throttle ini ya. Di bawah throttle mungkin lebih kelihatan lebih rapi ya teman-teman. Oke, kita lanjut buka dulu bautnya ya teman-teman.
Oke teman-teman, ini hasilnya ya, ini sudah lumayan oke teman-teman. Yang sebelumnya ada master rem ya di sini ya. Master remnya kita pindah di bawah throttle teman-teman. Ini ya, ini untuk dudukannya belum kami buka ya teman-teman. Untuk dudukan masternya belum kami buka, masih tetap terpasang. Rencana ini karena sudah malam, rencana kita lanjut besok ya teman-teman. Kita lanjut besok untuk pembukaan dudukan master remnya. Terus ini kita pasang power steering berpindah teman-teman. Awalnya dia itu pangkalnya di sini atau ke atas sini. Sekarang kita pindah ke bawah biar lebih tersembunyi ya, biar nggak kelihatan. Oke teman-teman, ini tampilan akhirnya. Ini belum kami amplas ya, nanti kita masuk ke tahap pengecatan atau cat ulang ya teman-teman, biar kelihatan lebih bersih, karena ini masih cat ori dari pabrikannya ya. Ini ada yang melupas, ada yang karat, termakan usia ya teman-teman. Oke, cukup sekian dulu dari kami untuk kali ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Sebelum itu kami ingatkan lagi, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke teman-teman, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.